Hello Mising régam, ngo Priyanka Pegu, Priyanka Pegu Majuli YouTube channel so appíng Mising régam kumríksudung. Ngo silo arík sokké start dung, édé sé arík namyé mílo, Dimple bai bulu arík. Buluk kosong dung, aro kagin Pallavi bí tu jirai lama, speed ba. Bí tanma borok kudde ko lele lugal baro. Sur urob dak do, bigela darob dak da, jok gada da. Darob bo. To, édém ngolu amda lenam sém ajjoko nolu léngkan lagang video sém banai dung, nolu video dém last tok katé luto. Empty streets, but I keep searching for your trace in the dark. Losing myself in the endless memories of the end right from. Sém ngolu lengap tobo, supak apin dopo bomni dubo. Ready hom aru. Dopo yarak tu sé ikumoinga. और उसके बाद ये क्या है? ये lasor है। और namsí sém bari bomtang ne? Are namsí ma alam sé. हाँ? Okkon singali. Singali lasor, aur kese namsíngéna alu guti. Aur kese dali, ikung, aur kongo dé? Thailand. Thailand magur. Acha. Émpé arík lo sambulum pinné pa dopodak. Ukum no dé ko standard po ing apin ka ragom dopoma. Kintu arík lo buka sat gel amda legel dopom mula mum dé sin dopodak. Amda lemur bukka ayer mu édém bukka arak amda le kablo ulung ka dopo. Apin dogel guyok do tisunam dé. Supak ngolu gítung alam lengap gela. Apin sapin dogela jikolo gulenda mane ki rakku bonna deka kupa. Ngolu video dé mane, video mane moyat film dé madu release lubitokai. Ngolukké 4 August do Dibrugarh district Tuiram do release iyé. Aru appíngé kangkolo gílang, édíko Dibrugarh tani duji. Kala duji ngok video sém, appíngé lupa adung sogeng kokki. Gogamukh bosin kadung, Gogamukh bosin ngolu Yamprong kolokké ticket biyé bong. Gogamukh bo 11 tarik do dung, 11 August. 5ta bojat kangkap gílang. Appíngé Gogamukh tani kalung gomsin appíngé supak kabong jonai no dung. Appíngé ready no lutoka ngoluk moyat film dém kanam lagangé. Odokké mane ngolu ticket kokolo gíka Dibrugarh to, odokké molo gíto gekula Shillong olu Shillong. Amda lebodu. Amda lebodu. Odokké ko, kotsu mai hong Yamprong pang ngolu. Gogamukh gíto ge ticket bikolo. Ada bona, aru kan nolu jonai noru na, ako nolu moya malo. Okolokké Majuli, Laimekuri dukkum dukpa suge Dimple bai bulu ukum sam da lebo kanam na. Ticket bitang hila, leboru bona. Aka. Appíngké amdang ledi sijane boda, appíng amdang ledu pai. Pallavi Shillong kindung tabat pasoda amna. Aru kedua tabat pasoda nang na. Empty streets, but I keep searching for your trace in the dark. Losing myself in the endless memories of the end right from the start. You're an obsession in my head, I can't forget your Supak ngolu lengap gela gídak kubo. Lengap gel mane kotia dunar lengap tobo na. Odokké kosto kang ampila video sém dekko arai ge mabo.